Welcome to Haitian Creole Vocabulary, Lesson 27, the holiday season. Nwel, Nwel, Nwel. Abdenwèl, Abdenwèl, Abdenwèl. Tonton Nwel, Tonton Nwel, Tonton Nwel. Cadeau, cadeau, cadeau. Crèche, crèche, crèche. Kouwon, Kouwon, Kouwon. Jwaye Nwel, Jwaye Nwel, Jwaye Nwel. Chantez Nwel, chantez Nwel, chantez Nwel. Reveyon, Reveyon, Reveyon. Bonne année, bonne année, bonne année. Happy holidays! Visit our website for more Haitian Creole vocabulary.